Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүреміз жазыламыз, иә. Активке, кесел болсын, активке болсын, гудок қосу үшін, иә. 2010-ға 10 деп жібересіздер, болды. Бұл подключили, осындай шығады. Так, өшіру. Сосын мына жерде сіздер кез келген симфония нүкте кезетке кіресіздер де өзіңіздің кез келген музыканы таңдайсыздар. Мысалы қайсысы осыдан кейін звондауға қоюға болады. Немесе сіз сізге звондап жатқанда осындай қоюға болады. Так. Симфония дейді міне. 10 теңге кетеді күніне және бөлік тағы баға міне мынандай баға. Басқа да әншілерді білуге болады. Той. Басқа да әншілер осы әншінің басқа да өлеңдерін көруге болады. Мелодиялар. Так. Так, астында жанрлар бар, иә. Мына жерде өзіңіз бірінші симфония өз аккаунтыңызбен кіресіз, сізге пароль келеді. Сол пароль кіріп, 2-4 цифрлы пароль келеді, соны мына жерде уже категориялар бар. Еще три категории. Жанна, поп. Так, сутки тебе. Так, установить на входящий. Я все исходящий. Басхада. Ой, сусанщина, басхада, улиндир. Так, харанс, ну, тандап кругу вот на улиндир. Ну, бағасын айна. Так, вот. Біліп жүреміз жазыламыз, лайк басамыз, өтініш.